Nyob zoo ib tsoom kwv tij, hnub no peb mus pauv zog hlais nplej lauj. Pauv zog lom zem kawg thiab cov phooj ywg. Nej nyob deb nyob ze no tuaj peb pauv zog thiab lauj. Nyuam qhuav tuaj hlais tas ib qho me me no xwb. Pauv zog lom zem kawg thiab os cov kwv tij os. Tseem tshuav ob zej hauv no tsis tau hlais li thiab na. Ob zej hauv no mas siav zoo kawg thiab. Tab tom yuav hlais ob zej no. Cov phooj ywg nej ho los nrog kuv saib ua ke nawb. Nqes mus hlais ze hauv qab lawm na cov phooj ywg. Lub saum toj no, ze li saum toj no ua tso ntses lawm tsis cog liaj. Tab tom hlais lom zem kawg li thiab tiag cov phooj ywg. Peb Hmoob ces tsis ua liaj ua teb ces tsis tau noj li, yuav tsum ua, yuav tsum ua tag niaj tag xyoo li no xwb ces li tau noj na cov phooj ywg na cov kwv tij na. Peb Hmoob ces ib xyoos ua ob cim ob cim nplej li ces nyuam qhuav txaus nkaus noj xwb cov phooj ywg. Peb lub neej Hmoob ces nyob toj siab ces ua liaj li no xwb os cov phooj ywg. Nim no peb teb chaws no ua nplej teb ces nws tsis zoo zoo tab nws tsis siav lawm, ces peb ua nplej liaj lawm xwb na. Peb ob peb leeg tuaj pauv zog lom zem kawg thiab. Ze no hlais yuav luag tas thiab los. Nim no peb ua nplej liaj ces kuj muaj kab ntau yam kawg thiab. Nim no nplej liaj los kuj tsis muaj nyiaj ces ua tsis tshua tau noj li thiab na cov phooj ywg na. Koj tsis muaj nyiaj yuav tshuaj nphoo ces nws tsis zoo thiab. Hlais tas ob ze hauv no lawm na, tshuav me ntsis nram qab no. Yog yus muaj nyiaj yuav tshuaj nphoo tshuaj tua kab ces li tau noj xwb na cov phooj ywg na. Khwv kawg li ib tsoom kwv tij phooj ywg, khwv tas niaj tag xyoo los yeej twb tsis tshua txaus noj thiab. Yog li peb yuav tsum siv zog rau siab ua thiaj tau noj thiab na cov phooj ywg na. Tsis siv zog mas ntshe yuav tsis tau noj li thiab tiag na. Mas yuav tsum siv zog rau siab ua thiab mas thiaj li tau. Yog yus ua yus xwb mas ua tsis paub tas li thiab na cov phooj ywg na. Yog koj pab kuv pab koj ua li no mas kuj tas sai kawg thiab cov phooj ywg na. Yuav tsum sib pab no haj li ib pliag ib hnub xwb twb tas lawm na. Hlais yuav luag tas thiab na cov phooj ywg na. Tsob ntawm peb no mas muaj pob tsuas kawg thiab cov kwv tij. Pob tsuas no yog lub siab tshaj plaws na lub pob tsuas. Mus hauv no yuav mus pem peb zos na, peb zos nyob rau pem hauv no lawm, tab sis ploj tas na cov phooj ywg na. Tom roob hauv pes ntxuab xiab xwb. Hlais yuav tas thiab tiag lauj. Tshuav qhov me me ntawm no xwb sawv daws txaus tsis rau ces twb yuav tas twb tiag na.